Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa jamilna ya bani samawati ya dzal jalali wal ikram bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani birofati sumatali nazulutuhum bila dzikrillah amma ba'd. Para jamaah alhamdulillah urang dina ieu wengi tiada lain ngalaksanakeun perintah Allah sareng Rasulna sakumaha biasa setiap malam Jumat ngayakeun kegiatan mangrupakeun pengajian, terutama pengajian tauhid supaya orang ngajadikeun bisa usul ke Allah. Kuayana perjalanan ngaji, perjalanan zikir atau sadar ke Allah, mudah-mudahan orang ngajadikeun wasilah ku barokahna pangaosan masih dikuatkeun iman Islamna, masih dikuatkeun tauhidna, kalayan berkah ilmuna, mudah-mudahan masih istiqomah dina ngalas perintah Allah sareng Rasulna, mudah-mudahan kalian dina rahmatna, amin ya rabbal alamin. Insyaallah dina kesempatan direk menjelaskeun sarasariusna manusia anu dikehendaki ku Allah dina tentang agama dinul haq atau nabi, keilmuan ilmu tauhid mengajadikeun wasilah ku ayana pengajian, aya ku ayana zikir urang bisa usul ke Allah. Insyaallah secara syariat bisa kembali atau rohaniah oge urang bisa kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Salah sawiusna orang yang dikehendaki Allah anu diberi taufik sareng hidayah di dalam surat Az-Zumar ayat 17. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladzina hadahum wa ulaika humu ulul albab. Al-ayah manane wallahu alam wa rasul bimuradih. Manusia yang dikehendaki ku Gusti Allah bukan hanya syariat, bukan hanya jasmani, bahkan ruhaniyahna pun sepahit apapun, semales apapun, sesakit apapun guncingan atau guncangan, kritikan agama-agama
yang mengikuti secara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Kangjeng Rasul secara syariat tos mulih ka rahmatullah yang kita diikuti secara syariatnya bersandar sudah tidak kelihatan jasmaninya, berarti secara jasmani yang digelar oleh para kiai, para ulama, yaitu dalam hadis. Kalau secara hakiki dalam ruhaniyahnya kadang-kadang jarang dibuka. Nah ini kalau secara dalam hakikinya Kangjeng Rasul kita diikuti, alladzina yastami'una al-qaula, jalma anu ingin anu daek ngadengikeun kana ucapan-ucapan tentang ruhaniyah, bayat tabi'una ahsanahu, lalu jelma teh daek ngikuti ahsanahu yang bagus, ulaika alladzina hadahum, jalma-jalma itu adalah yang diberikan petunjuk di dalam batinnya, wa ulaika ulul albab, maka orang-orang itu mempunyai akal yang sebenar. Jadi jalma anu dikehendaki ku Gusti Allah, anu akan datang ka Gusti Allah, nyaeta jalmi anu sok daek ngadengikeun ucapan-ucapan yang dikehendaki Gusti Allah, yaitu ruhaniyahna. Matak sok rajen ayat pernah bertanya tentang masalah ilmu atau masalah guru. Dari dulu mencari guru sejati mungkin sampai beberapa tahun mencari guru sejati sangat susah, sangat susah. Atau mencari ilmu sejati sangat susah, karena ilmuna adalah ilmu ayat dua, ayat ilmu syariat, ayat ilmu hakikat. Mana nu disebutkan guru, mana nu disebutkan ayana ilmu sejati. Urang kudu mengetahui heula, berarti lamun wae jalma anu neangan eta jalma kana ilmu sejati, itu ciri-ciri jalma anu rek dikehendaki ku Gusti Allah. Ketika manusia itu datang pertemuan dengan ilmu sejati, maka akan dikerjakan dan diistiqomahkan. Dengan manusia bukan cuma ukur di dunia, kita akan kembali ke Allah. Ternyata ilmunya tidak dicari, yang dicari adalah urusan dunia. Yang bisa balik itu adalah ruhaniyah. Ilmu sejati nu urang dicari dari mulai masa tren sampai ke sekian tahun susah, sangat susah ilmu sejati. Masya Allah. Nah, mata jalma rek di mana menang ilmu sejati atanapi rek nganyahokeun kana dirina, karena ilmu na oge ditolak.
rek ti mana bisa nganyahokeun diri sendiri atau hakikatnya diri karena ilmuna ditolak. Ustadna bila mana nerangkeun babakan ilmu hakikat, ustad sesat. Ustad bila mana beda tibatur nerangkeunana dianggapna sesat. Banyak nu menyesatkan berarti ditolak. Suatu saat akan dikurangi, itu memang manusia yang dikehendaki Gusti Allah. Jangankan ditinggalkan oleh jamaahnya, bahkan hartanya pun dikurangi. Tidak susah. Nah, manakah ilmu sejati itu? Ilmu sejati itu adalah ilmu, kalau secara syariat mah sudah ilmu dunia, adalah ilmu akhirat. Ilmu anu dikonsumsinya adalah ku ruhani, ku roh. Bila mana orang datang ke tempat pengajian terus dibahas tentang masalah ruh, tentang keesaannya Allah atau keahadannya Allah, itulah yang dikatakan ilmu sejati. Adalah ilmu yang selalu menunjukkan tata cara praktek kembali kepada Allah. Ilmu syariat sudah jalan, ilmu tarekat sudah jalan, tapi bila mana ruhaniyah masih ditolak, tidak bisa datang ilmu sejati, tidak. Nah, itu nu disebutkan ilmu sejati atau sejatina ilmu. Ilmu sejati mah adalah nu disebutkan dari mulai dohir sampai ke thariqah sampai ke hakikat ma'rifat, itu disebutkan masih keneh ilmu sejati. Manakah sejatina ilmu? Nah, sejatina ilmu bila mana yang selalu menjelaskan tentang masalah rahasia. Al-insanu sirri wa anasi, itu adalah sejatina ilmu. Nah, ayeuna lamun wae neangan guru sejati, yang mana guru sejati atau sejatina guru? Banyak guru sejati. Banyak guru sejati yang membimbing dari dunia akhirat. Yang berkali kemunculan yang dikehendaki. Sejati na ayana guru atau guru sejati. Guru sejati berarti bila mana orang-orang yang selalu orang itu membimbing ruhaniyahnya bisa usul ke Allah, akan membahas tentang masalah ahadnya Allah, esanya Allah, wujudnya Allah, mukhalafatul hawadisinya Allah, akan membahas di situ. Itu adalah guru sejati. Maka lamun urang mencari guru sejati, datang ke para kiai atau ke para ajengan, para ustaz,
Kadang-kadang sok rajin aya nu ngatakeun bingung mana guru sejati. Bujeng-bujeng sejatina guru. Nah, bila mana guru sejati yang dikehendaki itu alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanahu. Orang-orang yang itu yang selalu mendengarkan kata-kata tentang masalah ayana keesaan Allah atau keahadannya Allah, fayattabi'una ahsanahu. Terus orang itu mengikuti dan mempelajari dan mengamalkan ahsanahu yang bagus. Bakal datang itu kemunculan kemunculan orang itu melakukan berbuat baik. Tapi yang sejatinya guru bagaimana? Atau guru sejati yang bagaimana? Guru sejati karena dia yang dikehendaki oleh Allah menjelaskan tentang masalah ruh, kulli ruh amri robbi wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Tangtupna orang yang dikehendaki ke Gusti Allah itu orang yang sudah masuk di zona musyahadah. Bila mana orang yang itu sudah masuk di zona musyahadah, maka Allah akan memberikan ilmu pengetahuan tentang rahasia-rahasia itu. Rahasia jati dirinya. Allah akan ngasih tahu. Ada lewat khabar, ada yang dikatakan lewat ngaji, ada yang dikatakan laduni. Terus berhenti-henti, apalagi orang yang dikehendaki itu sudah jauh daripada musyahadah, dari musyahadatul kamil sampai ke musyahadatul haq, sampai ke sana, yaitu makom Rasulullah. Itu adalah makom maksud. Itu akan dikasih tahu. Siapa yang kasih tahu? Allah. Nah, berarti sejati guru sejati yang membimbing ke akhirat, akhiratnya adalah bukan secara ayeuna fisik, tapi diakhiratkan ruhaniyah itu, yaitu masuk di zona musyahadah atau zona sampai ke hakul basyirah, hakul fan. Di situ akan dikasih tahu. Nah, sejati guru sejati yang ngabimbing ke akhir. Sedangkan ruhaniyah urang lamun wae teu pernah ngalaksanakeun ayeuna urang bimbingan ruhaniyah, berarti urang can bisa ke akhir. Nah, manusia ini karena akhirat itu adalah angan-angan, siksaan itu adalah angan-angan, surganya itu adalah angan-angan, syafaat Rasulullah angan-angan, berpikir secara jasmani akalnya itu adalah besok. Maka Allah nurunkan Al-Quran ini adalah buat contoh-contoh yang di alam dunia ini adalah perumpamaan.
Karena contohnya jangankan jamaah, aku pun pribadi berarti masih berpikir bayangan sieun asup kana neraka, sieun asup teu asup ka surga, sieun teu terus bayangan teu berhenti-henti. Makanya itu di dalam surat Al-Furqan kalau gak salah, hilaf di ayat. Bayangan-bayangan itu sampai ke panjang angan-angan. Nah, Allah menciptakan itu adalah matahari. Karena matahari diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu bila mana datanglah matahari di sebelah wetan, timurnya, barat, di sebelah wetan, maka bayangan itu manusia akan panjang. Cek bahasa Sunda mah kalangkangna panjang, bayanganana panjang. Bayangan panjang, manakala bayangan matahari berjalan terus dan berjalan terus, matahari sampai ke waktu duhur, maka matahari itu ada mencerah. Di tengah hari ada enggak bayangan di situ? Bayangan adalah bisa tidak ada keinjak malam. Itu Allah nyontokeun ka jalma di alam dunia. Ayeuna nu bayangan-bayangan engke padahal ayeuna geus dimulai di alam dunia, contohna bayangan itu. Nah, karena manusia bayangan-bayangan terus teu sadar datang cahaya matahari, datanglah tengah poe matahari ada di atas, bayangan ada dalam tubuh kita. Bila mana manusia yang selama ini tidak mengikuti fayattabi'una ahsana, berarti terus bayangan. Tapi manusia bila mana dikehendaki oleh Allah mengikuti adalah ajaran Rasulullah secara syariat dan secara hakikat yang ada dalam kolbu, disitulah bayangan-bayangan sekarang dari tadi, karena alam dunia ini adalah bayangan. Kalau sudah tidak ada bayangannya, manusia yang dikehendaki daek ngadengikeun ngaji, disitulah pertemuan nyampe kana musyahadah. Di situ tidak ada bayangan. Yang ada hanya Allah. So, cek. Itu teh perumpamaan. Nah, ayeuna urang daek ngaji teu bayangan kitu bayangan kieu merasa hidup. Ayeuna geus eueuh bila mana jalma geus pana atanapi geus nyaksian musyahadah, disitulah bayangan teh tidak ada, yang ada wujudnya Allah. Nah, bila mana manusia sudah berkehendak di situ, sudah memahami tentang itu, maka akan datang lahaun tesieun. Tesieun disiksa ke di akhirat. Asal fayattabi'una ahsana. Kudu takut disieun, kudu takut disiksa bila mana manusia geus musyahadah, geus menyaksikan terus mengikuti, disitulah masa sih Allah nyiksa Allah.
Nggak ada. Inna aulana aulia illahi ta'ala la haufun alaihim walahum wali-wali Allah itu tidak rasa takut dan rasa prihatin bila mana manusia yang dikehendaki sodaik ngadengikeun karena siap untuk digempur hatena, siap untuk malas diujina, siap untuk dihentakkan, dibicarakan oleh orang lain karena sekarang dihujah terus ku iblis, dihujah terus ayeuna ku urusan dunia, dirinya sendiri enjoy. Tenang. Sanajan resiko eueuh. Tenang. Pamajikan ngawek-wek. Sieun ieu karena disitulah Allah akan memberikan rezeki. Gak mau ngadengikeun lagi. Alhamdulillah. Itu hati tenang. Karena jadi kekasih Allah. Kalangkannya sudah tidak, bayangannya sudah tidak jauh. Karena matahari yang sebenarnya sejatinya guru adalah sudah muncul. Sejatinya guru itu adalah Allah. Yang membeat itu manusia tidak bisa. Yang membeat itu Allah. Gak boleh, gak bisa itu manusia yang membeat. Maka kesempatan itu tidak ada dua kali. Yang membeat itu adalah Allah. Waktunya Allah mengulang tahunkan 17 Ramadan menurunkan wahyu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang membeat itu adalah Allah. Gak ada bayangan. Karena bayangan geus diticak geus asupna badan. Mata bila mana urang kedatangan keur kholwat, bila mana urang keur posisina kholwat, berarti urang mendatangkan kholwatnya masih keneh kholwat bukan kholwat khos, mempersepi ruhaniyah yang ada hanya Allah. Manusianya berarti lamun dicontohkeun kholwat itu harus masuk dina waktu duhur. Bayangan anu tadi bayangan ayeuna bayangan geus aya dina bawah urang diticak. Bila mana posisinya lagi kholwat, berdiam diri orang itu, terus di dalam kholwat itu muncullah di situ cahaya. Bila mana cahaya lebih, maka hilanglah itu yang dicahayakan. Hilang. Berarti dimulai putaran besar, dari mulai dohir terus muncul sampai ke puter sampai ke kecil. Disitulah makin mengkecil di situ bayangannya tidak ada, yang ada hanya Allah. Bila mana orang keur ngalaksanakeun kholwat, ya manusia akan diuji. Lamun secara syariat dilihat dari putaran buludan, dimulai besar terus makin kecil,
merasa di situ kita merasa kecil, berarti masih ada. Nah, ketika manusia merasa masih ada makhluk. Nah, itu insya Allah bila mana manusia yang seperti itu sering, kadang-kadang tidak 2 kali itu sebenarnya. Datang deui henteu. Kadang-kadang kan sakali-kali geus kitu teu deui teu pernah manggih deui. Karena kholwatnya, dorongannya, keinginan. Seandainya orang bilang mana ke posisinya mengecil gitu, perasaan orang sudah detik itu sudah musyahadah. Nyampe karena ainul basir. Kuyane di dalam kholwat itu banyak yang ditarik oleh Allah atau manusia kedatangan cahaya bayangannya di dunia ini adalah sudah tidak ada, yang ada hanya Allah. Baginya Masya Allah. Jika Allah Subhanahu wa ta'ala sekarang bukan hanya besok. Di dalam surat Az-Zumar ayat 54. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab summa la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli ayyatiyakumul adab baghtatan wa antum la tash'urun. Cek Allah, manusia bila mana yang sudah seperti wa anibu, lekaslah, burukan, balik, wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab. Lamun urang ruhaniah teu secepatna balik, teu secepat balik, samemeh kadatangan adab anu sangat dahsyat, kematian ngaranna secara syariat. Kalau secara hakikat kembali kepada Allah, dari tanah kembali ke tanah, ruhaniah dari Allah akan kembali ke Allah. Sedangkan ayeuna di alam dunia, ruhaniahna tidak secepatnya untuk kembali kepada Allah. Summa la tunsarun, tidak ada pertolongan. Tidak ada pertolongan, tidak ditolong. Dina ayat wattabau ma ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli ayatikum adab baghtatan. Kaget ayeuna waktuna balik ka Allah. Anjeun waktu balik ayeuna ka Allah, kari-kari anjeun can bisa balik itu geus siap-siap, yaitu adalah apa? Nu siap-siap siksaan syarab. Kaget manusia di situ.
di jero kubur. Masya Allah, Rabbuna Karim. Di dunia di bejaan gak mau ngadengikeunana. Di dunia rek di bejaan ditolak no ngajina. Di dunia dek dibere bejaan kalah digorengkeun anu ngabejaan. Terus ngapal ereudeureud. La tunsar. Gak bisa menolong. Apalagi manusia, Allah tidak akan menolong kepada orang itu. Karena idza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Bila mana ajal sudah datang, jangankan manusia, tidak dikehendaki Allah. Minta pertolongan. Enggak. Karena syafaat Rasulullah itu kan tadi kata bayangan, sekarang hakikat loh. Syafaat Rasulullah sekarang pertolongan, harus merasa disuruh oleh Allah. Itu pertolongan dari sekarang. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Bila mana engkau ingin menjadi kekasihnya Allah, ikutilah aku. Ternyata mengikuti aku ruhaniyahnya cuma ukur mengikuti karena basyariahnya. Di akhirat karena aku kata Rasulullah, kul in kuntum, kul innama ana basyarum mislukum, surat Al-Kahfi. Kul innama ana basyarum mislukum. Wahai Muhammad, ceritakan ku anjeun seperti manusia, seperti anjeun. Wahai umat-umatku, aku seperti engkau. Gak bakalan bisa sekarang di akhirat. Yang bisa menolong itu hanya Allah. Kenapa Kangjeng Rasul? Apakah Kangjeng Rasul itu bisa menolong? Jangankan sekarang merasa di dalam diri kita harus mengikuti Rasulullah. Kalau sekarang kan Kangjeng Rasul sudah tidak ada, sudah tidak pernah untuk mendengarkan babakan hakikatnya. Ternyata sekarang ruhania ada orang-orang yang dikehendaki, diutus ku Gusti Allah, disuruh untuk menjelaskan babakan ruhaniah. Itulah orang yang diperintah oleh Allah, yang dikehendaki Gusti Allah. Itulah yang dikatakan guru sejati. Nah, di dalam surat Al-Jumu'ah menjelaskan begitu. Maka manusia di sini banyak disuruh balik, kaget manusia. Masih tentang masalah manusia ingin mengetahui tentang masalah itu. Bagaimanakah ruhaniahnya manusia? Masih di dalam surat Az-Zumar ayat 42. Ingin mengetahuinya dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yutawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaihal maut wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Nah, ini bisa mengetahui tentang masalah bedanya sare jeung bedana maut. Allahu ari Allah yutawaffal anfus, Allah akan mematikan. Anfus adalah badan. Hina mautiha, ketika maut. Wallati lam tamut, tetapi hanteu maut. Pi manamiha, ketika manusia tidur. Payum sikullati qada, tapi Allah menahan alaihal maut, atas maut. Nah, di dia secara syariat dan secara hakikat.
Kalau secara syariat manusia tentang masalah maut dan syariat, Allah mematikan berarti narik ruh secara syariat. Hina mautiha ketika kedatangan ajal. Walati lam tamut tapi na Allah hanteu ngamautkeun ka eta si jalma di mana miha ketika manusia kersare payung sik tapina. Secara syariat berarti manusia seperti itu geus apa sareng mah teu maot, nu maot mah adalah keluar ajal. Ini ayat Allahu yutawaffal anfus hina mautiha. Ketika manusia melakukan maut, nu sabenerna manusia mah itu adalah mati. Ketika disebutkan maut memang mati. Nu sabenerna ruhna sanajan aya ruh oge kalau secara hakikatnya tetap itu adalah mati. Bila mana manusia yang dikehendaki Allah. Nah sekarang lamun merasa hidup berarti bukan hidup kita adalah hidupnya Allah, berarti jasad langsung mati. Jasad langsung mati. Ketika melaksanakan tidur, nah ngistirahat ke Allah, tapi payung si tidur tidak keluar ruhaniah tina jasad, ternyata nahan ku Allah ditahan teu keluar. Allah menahan di dalam jasad, tapi kusabab manusia karena masih ada hidup di dalam batin sekerajan ayat rahwani atau riwan atau sukma, ketika tidur mimpi berarti itu hawa itu adalah hawa nafsu. Kalau berbicara secara hakikat, nah itulah hawa nafsu itu adalah suka benang kusantet, suka benang ditarik mata. Bila mana manusia sanajan cek peribahasa orang loba dosa oge coba aktifkan ketika orang melaksanakan tidur, terus dina tidur eta babacaan surat Ikhlas, Bismillah, Falaq, Binas, cekap Rasul, supaya sukma urang, rasa urang nu selama ieu nu dina darah ngalir ulah benang ditarik ku santet. Ye jalmi teu kudu manuk jampe naon. Ieu ari geus kieu mah aktif nyaho kita di alam thariqah. Ruhaniah orang ketika sares supaya ulah benang ku telu
ulah ku santet babacaan. Ieu mah kalah aprak-aprakan reup sare aprak-aprakan. Pantes we keur ulin beunang kudu kuno. Pantes we keur reup sare kalahkeun ngabayang. Palbah kebenar keur ngabayang datang weh misalkan awewena nu melet dicokot teh eta si Sukmana. Asupkeun we kana foto awet baru saya kadeuleu teureun. Peureum kadeuleu beunta karasa jauh di mata dekat di hati. Itu bila mana manusia seperti itu karena ruhaniyah anak manusia kotor terus Masya Allah. Jadi lamun daek ngaji kieu mah da sedikit diberi paham kok. Karena naon ketika sare berarti diasupkeun. Kalau secara hakikat memang Allah semuanya yang berperan, walaupun dukun, walaupun orang apapun Allah. Tapi kalau secara syariat banyak gampang atuh. Bisa dicokot pikiranana, terus lina ditarik lina sirahna, simpan dina foto awe dihijikeun. Itu kabayang terus. Ketika balik itu si Sukma na tubuh urang nu aya muncul eta teh jeung awewe. Terus disantet ya di alam Sukma ya. Asupkeun si Sukmana. Masya Allah, pinter eta dukun di bejaan ku juri jarian. Matak tong sok aprak-aprakan lamun sare eta ruhaniyah pikiran tong loba ngahayal. Tong loba ngahayal. Bisi aya dukun arek nyantet kepada seseorang ngaranna sarua ditarik maneh beunang-beunang ka santet. Mending oge belajar ayeuna urang hayang ngalawan dukun, belajar diri urang heula ketika urang ngalaksanakeun sare, baca doa supaya ruhaniyahna jangan sampai kemana-mana. Lamun ruhaniyah dengan rasa contoh ge reup sarena urang boga wudu, geus boga wudu terus nepi ka kusab kholwat diteruskeun keur sare, nepi ka itu sarena tidak akan lepas. Sadar. Ya wungkul nu beureum tapi sadar. Mah beunang. Ieu mah keur ngaji datang teh lain dikira kalahkeun datang meong keur sare teh. Ngawangkong datang meong. Tah eta nafsu. Jadi nafsu kotor eta teh. Ya. Tak lewat dikir ruh teh nafas. Urang kersare. Urang mah geus kieu malah hafun teu sieun teu kitu. Jauh demang ngabohong. Bayang. Hantarkan ruhaniyah atas saremu dengan sadar Allah. Bila mana manusia rek ngalaksanakeun kholwat rek nganterkeun makhlukna ka Allah, maka
maka engke bila mana geus kecil di situ akan dibawa ku Gusti Allah, dikunjukkan ku Gusti Allah, yaitu di alam mukasabah. Lamun urang di alam mukasabah masih dalam keadaan mimpi, antara kelihatan masih dalam keadaan kewujudannya, fisik belum alam kasab, itu mah baru alam muhadharah kene, alam pikiran kene, karena kelihatan sekasat mata. Dibawa ke mana? Contoh alur urang. Di alam kasab itu manusia yang dikehendaki Allah, yaitu manusia yang sekarang kelihatan goib nih, tidak kelihatan oleh siapapun. Mungkin yang kehendak itu sekarang orang melakukan kholwatnya. Kholwat dibawa ke tanah suci Mekah. Coba orang Arab ningali Mekah tuh. Ningali wujud tuh. Wujud. Berarti itu masih alam pikiran, geus mulai, tapi pikiran dibawa ke tempat bagus. Lamun urang geus mulai perkara yang tidak kelihatan oleh mata, baru dikenal kegelisahan jeung perkara nu tidak ada tapi ada. Tidak ada teh secara syariat atanapi sekasat mata, tapi ada. Bisa dikatakan alam arwah. Ngan lamun menceritakan tentang masalah di alam kasab, jalma nu teu ngaji, wah sieta mulai stres. Tapi loba jelema teh nu bisa ningali itu ini di kasab lain. Ada makhluk gaib tidak kelihatan sekasat mata, tapi orang ini bisa melihat sekasat mata. Kalau orang kasab, jangankan perkara itu, jangankan, terus ditarik ke Allah. Allah pun rajanya Allah yang wujud satu wujud, bisa kelihatan sekasat mata. Kalau manusia yang dikehendaki ke Gusti Allah, jangankan perkara makhluk gaib yang tidak kelihatan sekasat mata, Allah sudah fana, manusianya sudah fana lillah Allah. Perkara kemunculan kata orang goib itu Allah pun wujud. Karena di dalam surat Al-Imran, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard fa aina ma tuwalli fas samawat til masriq ka maghrib
dimanapun kita melihat di situ wajah Allah. Disitulah yang dikehendaki. Di situ contoh di mana kita melihat. Sekarang kita bisa melihat, wahai para jamaah, ruhaniyah itu berkata bahwa itu wajah Allah. Kelihatan gak sekasat mata? Kelihatan. Yang tadinya goib adalah jadi wujud. Yang wujud tadinya secara syariat jadi goib. Baru di situ yuminu nabil goib kakarak percaya tah eta Kang Ade iman teh anu sabenerna. Iman urang di sisi Allah teh kakarak ruhaniyah urang melihat ka makhluk ini, tidak melihat makhluknya, melihat Allah eta. Ai urang lamun babakan syariat mah kusabab yu'minuna bil goibi teh ngimankeun percaya sedegen ari tempatna iman teh ayana dina hate. Ngimankeun kana perkara nu goib adalah setan, iblis, malaikat, Allah. Iman teh kalau iman syariat, padahal berarti lain iman syariat adalah cuma pikiran. Nu sabenerna tempatna iman itu adalah kolbu, percaya itu adalah dina hati. Tah didinya kakarak ngan jalmi yang dikehendaki ayeuna urang bisa saliwat celing. Coba ahsana fayattabi'una ahsanal qaul. Terus ngajalankeun, kadang-kadang muncul, kadang-kadang teu muncul. Manakah wujudnya? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Allah menciptakan langit dan bumi beserta usi-usinya. Manakah Allah itu? Inilah Allah kalau secara ruhania. Mana ini teh? Ini dunia sama langit, bumi jeung langit beserta esi-esinya. Apapun itu esinya di bumi, apapun itu esinya di langit, ini adalah hanya satu. Tidak ada bumi dua tuh. Langit dua. Bumi jeung langit dihijikeun hiji dua, tapi dihijikeun jadi hiji. Geus hiji kusabab ieu dihiji nu dina wujudnya inilah ti masrik ka magrib ini adalah sanepan contoh-contoh nu aya dina badan ini. Bumi jeung langit matak surga teh, legana surga teh antara langit jeung bumi. Gedena surga teh langit jeung bumi. Sedangkan langit jeung bumi itu adalah wujud kewujudannya Allah. Berarti bila mana manusia masuk surga itu adalah udah di sisi Allah. Itu mata keruhaniah dicontohkan bumi jeung langit aya di urang. Bumi na ieu contoh bumi, langit di atas, bumi jeung langit secara di dieu badan ieu bumi, langit adalah tina hate menuju sieun ke sana. Dohir batin, dohir batin.
Tak di dalam surat Al-Hadid ayat 3 Bismillahirrahmanirrahim wal awalu wal akhiru wad dhahiru wal batin. Allah itu adalah ada di luar dan di dalam, yang menyelesaikan masalah awal dan akhir hanya Allah. Berarti manusia tak bisa, manusia itu tak bisa apa yang bisa apa itu hanya Allah. Tak kurang di nakhawat itu coba kali-kali muncul belajar daripada itu. Ulah hari mulut berkata kurang Allah ya Allah. Kalau bahasa hakikat memang Allah, kurang juga Allah. Kalau bahasa syariat mah memang manusia, bahkan disesat-sesatkan. Nah, yang tahu mengaku itu adalah Al-Halat, yaitu Syekh Siti Jenar, yang mengaku melihat wujudnya Allah itu adalah aku adalah Allah di dalam batin. Dohir yang bisa melihat, apalagi batinnya. Sedikit cerita nepi. Iman atas ini. Tah iman sagede sireum bener teh didinya jelema percaya sakali we ngadengikeun iman diimankeun. Masuk surga. Dalam hadis, bila mana jelma iman sanajan imana sagede ayeuna Siti Jahnon, sagede siki sawi, ngimankeun kana eta siki sawi bakal masuk surga. Bila mana manusia mau ditarik meninggal, maut ngaranna ilahi rajiun, tapi iman jadinya di alam barzakh mata perjalanan eta pasti disiksa. Tapi ieu aya iman pernah ngadengikeun ngaji sakali di MBK terus diyakinkeun henteu payah tabiuna ngan diyakinkeun eta sakitu teh urang poho deui mengenal sedikit bakal asup surga nganting sabarata tahu. Ieu mata ke jalma bakal digiring ku Gusti Allah bila mana jalma lamun geus nyampe ke sana ya. Padahal kalau secara syariat mah bayangan teh nu tadi, kalau secara hakikat mah sekarang bila mana manusia dikehendaki. Nah, surat Az-Zumar yaitu adalah ayat terakhir. Nuwasiqal ladzina kafaru ila jahannami zumara hatta idza jaa wa futiyat abwabuha wa qala lahum khajanatuha alam yatikum rusul likayaumikum hadza qalu bala walakin haqqat kalimatu adzabi 'alal kafirin. Qila tuli abwaaba jahannama khalidina fiha fabisa maswal mutakabbirin. Nah, bakal digiring jalma anu teu mengenal ayeuna ruh, tapi ia berbicara kan. Ayeuna jalma can mengenal bakal digiring anu maot ti dieu misal marah digiringkeun insyaallah ila jahannam zumara hatta idza ja'u wa futiyat abwabuha wa qala lahum khajanatu alam yatikum rusul. Nyah didinya itu. Nah, anjeun teh teu pernah datang utusan Allah. Jadi kaum-kaum cerita syariat heula supaya kaharti, lamun teu cerita syariat supaya kaharti kan.
cerita syariat berarti jalma anu digiring jalma golongan kafir, munafik, musyrik, jalma Islam, jalma ibadah, jalma nu tawasulan, jalma nu sok ngaji, jalma sok wiridan, digiring wasiqal ladzina kafaru. Jadi dipisahkan. Kalau secara syariat berarti berfikirna orang itu yang bakal digiring dimasukkan ke neraka Allah itu adalah orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Kalau secara syariat pasti gitu. Di dalam tafsir maksudnya. Kalau secara syariat, berarti urang mah kusabab teu kafir, teu musyrik. Nah, kita berbicara hakikat. Berarti manusia lamun syirikna, kafirna, teu percayaeun dohir batin, berarti itu golongan kafirin. Jelma Islam berarti nu nyembah kasalian ti Allah itu adalah orang yang syirik. Awas. Berarti secara syariat nyembah ke gunung, nyembah ke anu ka buta hijau berarti orang syirik. Orang muslim teu sadar. Ruhaniyah bakal digiring eta jelema, dibukakan karena pintu jahanam. Ternyata bila mana can dikehendaki ku Gusti Allah, orang syirik menyekutukan Allah di dalam batinnya, jangankan dengan makhluk yang lain, dengan dirinya sendiri itu digiring wasiqal ladzina kafaru, syirik digiring. Nah, bakal datang di dalam pintu neraka. Apakah itu pernah datang kepada utusan-utusan Allah? Berarti ruh teu pernah datang. Apakah merasa selama ia urang ngalaksanakeun ibadah teu merasa dititah ku Allah? Ternyata orang ngalaksanakeun ibadah teh merasa dititah ku hawa nafsu. Apakah teu pernah ketemu jeung ayeuna anu ngabimbing rohaniah anjeun ka Allah? Rek di mana bisa tahu karena anu ngaji babakan ngajinya ditolak. Ditolak tong ngaji dia karena ini sesat. Rek di mana bisa tahu? Arek nganyahukeun ayeuna Rasul hakikatna oge ditolak. Contoh-contoh kenapa Nabi Isa sampai sekarang ini belum mati. Nabi Isa itu ditarik ku Gusti Allah secara syariat di langit kaopat. Belum mati sampai sekarang? Belum. Nabi Isa itu selalu bergandengan jeung Nabiullah Khidir, Nabi Khidir alaihissalam. Kita buka. Rek sampai kapan Isa itu mati? Kalau di sisi Allah secara hakikat, Isa itu adalah kalau secara syariat bakal numbangkeun adalah Dajjal.
bakal turun di akhir zaman arek numbangkeun dajjal ngahancurkeun mata satu, ngahancurkeun mata bodoh. Itu berarti lamun Isa ayeuna masih keneh hidup geus mati berarti nggak bisa. Isa itu pangnaku Allah hidupkeun sampai sekarang ini, satu bakal numbangkeun dajjal, kedua Allah itu bakal ngahancurkeun pajak. Ini hebat Isa. Berarti kalau secara syariat, apakah datang Isa atau enggak? Karena akan turunnya Dajjal. Contoh-contohnya sudah ada pengakuan-pengakuan bakal turun di akhir zaman, itu adalah Isa. Muncul Dajjal, mata satu, itu adalah kaum Israel, Yahudai. Bakal secara hakikinya itu adalah Isa itu bila mana manusia akan menghancurkan Dajjal, membunuh Dajjal, kerabat-kerabatnya Dajjal, bala tentaranya Dajjal, diturunkan di Allah di langit Ka'afah, yaitu adalah hayatullah, yaitu bila mana manusianya masih dalam keadaan kegelapan, kebutaan, kebodohan yang ada di dalam batin ruhaniyahnya, manusia itu akan dihancurkan oleh Isa. Itu dihancurkan semuanya. Nah, cerita di dalam Al-Quran, Nabi Isa itu bisa untuk yang mata buta menjadi bisa melihat. Nah, iya rusuk dipakai dalil-dalil ku orang Nasrani itu cerita-cerita dongeng-dongeng, yaitu adalah Isa bisa ayeuna di surat Al-Imran membisa untuk membukakan mata nanu tadina tidak melihat, diusap oleh mata oleh tangan Isa, terus bisa melihat. Mata orang Nasrani itu ngaku itu Isa itu adalah Tuhan. Padahal saya kudu paham, urang gula terkecoh engke bila mana ngadengi nu ngalaksana kitu mungkin. Bila mana manusia yang dikehendaki ingin payatabiuna ahsanal qaul, daek ngadengikeun ini cerita-cerita secara syariat sudah, secara hakikatnya bila mana kalau mata batinnya buta, muncullah hakikatnya manusia yang dikehendaki daek muka mata ruh nu tadina tidak bisa melihat,
sekarang bisa melihat. Itulah yang dikatakan Isa di langit keempat itu secara syariat. Padahal secara hakikat inilah yang manusia hidupnya sudah tidak ada, yang ada hanya Allah, berarti melihat di situ. Oleh siapa? Oleh Sang Esa. Oleh hidup. Itu. Manakah dajalnya? Itulah tadinya Dajjal selalu berkuasa, nafsu selama ini berkoar-koar, ruhaniyahna pun ikut berkoar-koar. Ternyata datang Haya, datang Isa, itulah Dajjalnya dibunuh sama sekali. Sekarang nafsu tidak berkuat. Tidak berkutik, tuh bisa matilah di situ Dajjal. Itu. Sekarang apakah? Bila mana manusia dikehendaki ingin ahsanul qaul, daik mendengarkan, paham di situ. Istri bunuh. Nu ditunggu-tunggu tadi bayangan. Itu contoh manusia supaya sadar. Supaya sadar. Dajjal. Wis dibunuh wis Dajjal. Mata satu bodoh teh jelema corok teh anu kitu nu kieu corok teh kadang-kadang inget kadang-kadang henteu inget ke karena Allah diusap esa eueuh lepas ayeuna mah teu ragu corok teh jelema kesrek diusap teh ayeuna mah eueuh itu asana yastami'una kau. Nah ini rahasia. Bagaimana sekarang karena katanya sok akan menghancurkan pajak. Kalau secara syariat manusia selalu dipajak. Imah dipajak, badan dipajak, tanah dipajak. Ini pajak hakikat nih. Siang nyaho lah, palang aja. Karena Allah berkehendak untuk membuka ke pajak hakikat. Manusia akan dihancurkan. Manusia tanpa sadar selalu majak Gusti Allah. Tersadar manusia. Tersadar orang majak Gusti Allah. Mana majak Gusti Allah? Coba akan ketahuan dihancurkan oleh Isa. Coba kalau bahasa hakikat, orang diciptakan ku Gusti Allah. Orang dititah ibadah, tapi kunaon sok majak ka Allah. Salatna dipajak. Salat itu adalah selalu majak Gusti. Mana salat abdi? Abdi tahajud langsung dipajak ke Allah. Itu pajak. Sedangkan lamun ayeuna urang la haula wala quwata illa billah, anjeun disuruh ku Allah, anjeun dihidupkeun ku Gusti Allah, sagala rezeki ti Gusti tah eta sok menta upah ti Gusti
ku Isa mah dieuweuhkeun yang ada hanya Allah. Tapi kenapa di dalam hadis? Nah, ud'uni astajib lakum. Al-Quran, ngadualah anjeun, aku akan nyubadanan. Cek Allah, ngadarma anjeun ke kaula akan mari. Secara syariat memang harus seperti itu karena jejak Rasulullah. Secara hakiki itu adalah pa'budu, menyembah. Tapi kunaon eta rohania sampai ka majak Gusti, mana Gusti atuh kuliah abdi sedekah teh yeuh sok nah hate mah banget. Ayeuna urang sedekah 10.000 sok nah hate ngomong tuh. Ceuk nah hate hiji dibayar 10 encan aya ieu. Majak tapi ku esa dirobohkeun di situ. Pajak era dirinya malu ya. Nah ini kan cerita hakikat lah. Kalau secara syariat berarti orang ngabdi ayeuna urang naik wiridan mana urang kene semah teh mana urang naik ngelaksanakeun wiridan teh mana dagang tisen kene majak nah hate sok ngomong nggak bakalan tidak. Istilah percaya bongkar tah hatena. Belahlah dadaku. Aduh. Aduh, gaji leuwih jero ya. Hati-hati. Eta teh pajak. Nah, eta nu disebutkeun. Mana gede ganjaran lu ayeuna teh nyandar kana ganjaran majak eta teh. Salat padahal aing cek Allah teh nu gawekeun ge aing nu peran aing sia da naon. Di disnu sujud bisa sujud ku kaula, bisa tegak ku kaula, bisa leumpah ku kaula, bisa ngitung ku kaula, bisa nangan duit ku kaula. Nah, makin majak. Malu tahu. Tah eta ku bisa dibergendeng jeung Nabi Khidir. Khidir itu adalah nabi suci, hadirkan di dalam hatimu Nabi Isa sareng Nabiullah Khidir. Manakah? Itulah di lautan. Makanya sampai sekarang Nabi Khidir itu dicontohkan ku Gusti Allah sampai ke candi matikan sampai sekarang. Nabi Khidirnya contoh, maka hadirkan di dalam hatimu Nabiullah Khidir, ngahadirkan segala sadar ka Gusti. Iya geningnya. Pangna Nabi Khidir. Nabi Isa, Nabi Idris, dia ka surga dibalikeun deui ka langit. Nah, ila mana jalma nu Idris itu menderas. Di dalam ruhaniyahna selalu ka Gusti Allah, sadar ka Gusti Allah, berarti can waktuna balik. Itulah contoh Nabi Idris. Anu hayang nyobaan mah maut. Bangun kekarang adengin lagi. Majak nerangkeun lagi mah. Nah, ieu majak kurang ka Allah. Letak disebutkan ayat wasiqal ladina kafaru ila jahannami zumaro. Ngalet ngabadalet digiring secara syariat. Kalau secara hakikat masya Allah urang ge masih keneh jalma syirik menyekutukan Allah. Contoh ayeuna lamun khalwat masih kena kieu nya. Termasuk khalwat ke makhluk.
holwat ka makhluk. Lamun urang dina hate hayang ketemu jeung Allah masih kena makhluk. Sieun. Masih kena makhluk. An eta babakan marifat. Masih makhluk. Insyaallah. Contoh kan orang kadang-kadang memang kalau secara syariat tingkatan masih tingkatan. Nah, makom urang geus nepi ka mana? Tak lamun makom urang geus nyampe kana ayeuna rek musyahadah. Insyaallah